Ei thupui kha taksa Pathien chawimawi ti a nih a. Bible chang innghatna Korinth khatna bung 6 chang 20. Ti min lo ngaithla ngei ti, Pathien thu chun hieng el ti a nih. Mana inchawk in ni ta, chuleiin in taksain Pathien chawimawi ro. Lalpa thu hi chan senga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Taksa Pathien chawimawi ti hi la zuk hril la. Taksa ei Pathien thu hin in ke chauin Pathien chawimawi ro mi ti naw a. In kut chauin Pathien chawimawi ro mi ti naw a. In bau chauin Pathien chawimawi ro mi ti naw a. Ei bau chauin Pathien chawimawi ro mi ti ni sien la, ei qualify vong vawizana umhai po po hi. Oxford University, Harvard University, ei hnai tak Assam University-a graduate vong ei nih. Sunday School ei kai a, Bible chang ei theinghil thei naw le ei by heart chu Johan bung 3 chang 16, Pathienin khawvel hmangai em a, chuongchun a pakhat nei sun chun pek a, tukhawm ring tak chun bohmang naw ding. Bible chang pakhat chau ei hriet khawma hre ang deu a hril thei pawl vong ei na. Bau chun maw, ei hriet tawk. Ka zuk hril tum tak el chu hi nih. Bauin maw keini hriltuhai khawm kan rau ziek cheu a, nangni la tawng thei lo cheu hi lai khan, in nu hmuna mi um khik thei hlak ni lo, la to ro, to ro, zong la to ro mi ti thei hlak ni lo. Pathien thu chu ei hril thei, ana chu ei bau hril la khawm, ei taksa, ke amanih, kut amanih hin a lo thaw suol nawk hlak a, suol a lo thaw nawk hlak a. Chuleiin chun ṭha ka ti em em vawizana mi taksa in ang ti kher hi. Ei Pathien thun bau chau ti sien la, ei qualified vong vawizan khun. Ana chu taksa in ang ti hi, taksa ti hi, ei pum nei te hmur an to kai lo sip chana, Pathien chawimawi ding mi tina maw. Chun chawimawi a ti hi, biekin sunga ei um a, ei inpak a Pathien, ei chawimawi a, ei hlim a, ei lam hi pakhat a nih a. Hi chau hi tina a ni naw a. Chawimawi ti hi Pathien ropuizie ei ni ang tawka mi an hung hmu a. Tu mana ei Pathien chu ei ni ang tawkin mi an hung hmu a. Ei Pathien dit zawng le ti zawng chu i mana ei ni ang tawkin mi an hung hmu a. Chu khawm chu a ṭhang sa vong a nih. Taksa Pathien chawimawi ti a nih. Chu chu taksa Pathien chawimawi ti a nih. Khawvela mi inlar le mi hriet hlaw Michael Jackson ei hriet seng a. Michael Jackson chu Pathienin mi dum ni dinga siem a nih. Ana chu a taksa inlang dan dum maw, a vun dum kha a dit naw leiin, a lungawi tawk naw leiin, a vun a thleng a, saphai anga ngoin vun var an buk a nih, a taksa. Michael Jackson a thil tum tak chu, aw, mihai mi chawimawi hai sien la, ka va nal de aw, ka va ngo de aw, mi ti hai sien la, ti kha thil tum a nih. Eini hai ruok, ei hmai chau sukngo ding khawma Fair and Handsome. A chang le kei lem chu Fair and Lovely ka lang hmang sa nawk a. Ana chu pangngai zing tho ni ti. Ei hmai chau sukngo ding khawma, ei ser, ei thor ka chu. Hi. Ei dang chuong naw, ka hriet naw, Pu Remin iem a hmang hlak ding. Tuiang phi hi a dit tawk el mai. Ei hmai chau sukngo ding khawma nuhmei ruol lem chu ieng mi ei nal ko hlak maw. Ei inchawk mascara, uskara ti hai ei inchawk a, ei nal a. Ama chu a pumin vun var an buk a. Ngo naw hrim um ta. Thei tawpin ṭhang lak a, a sum nei po po a taksa chu a chei mawi a. Mi han hmu huna khawm, Michael Jackson, ama ang saw ka va nuom de aw an ti thei dingin, an chei mawi a, an sukfai a, an sukngo a. Inchei tu sukfai ti va poi naw. Ei Pathien thu na mi hril tak el chu, Genesis a inthawkin ei tiem chun, Genesis bung 1-na ei tiem chun, thaw ro, eini ang hi tiu, eini ang puin, Pathien ropuina lo suklangtu kha ei na. Amiruokchu mihriem suola hung tluin, suola hung pil hnung chun Rom bung 3-na, tukhawmin Pathien ropuina inchang phak ta naw mi ti a maw. Kha suola ei pil hnungin Pathien ropuina pung suk hne ta lo hai le, suklang thei ta lo mihriem, suolna khat chu taksa neitu chu ei ni ta. Suola ei pil hnung, ei tlu hnungin. Ana chu Pathien a mi hmangai em a, eini ang thawka inpung suok a nuom leiin, Genesis a inthawkin ei tiem pei chun, mimal a hung thlang a. Abraham a hung thlang a, chu zoa chun ama inpung suokna dingin, a mi Israelhai a hung thlang nawk a, a mi Israelhai ieng leia thlang am a na ei ti a ni chun, Pathien hring bi nawhai khan, a mi Israelhai a inthokin, Pathien hi tu am a na, ieng Pathien am a na, ieng a ropui am a na, iem a na dit zawng, iem a na ti zawng ti kha, a mi Israelhai a inthok khan inpung suok hi a lo tum a nih. Chuleiin chun dan tam tak a pek a, chu dan ruoa Pathien dit dan, Pathien chu tu am a na, Pathien ieng mi am a na ti kha lo pung suk tum a nih. Amiruokchu Israelhai an hung fail a. Kim naw leiin, Pathien ngei chu taksa hung insiengin ei tiem naw pei chun, Isu Krista chun mihriem anga hung insiengin, Philippi bung 2-na, Johan bung 1-na. Maw, mihriem anga hung insieng taksa ei ni angin a hung insieng a. Cross ei ta dingin a hung thi a. A tho nawk a, chu zo van tieng a kai a, chu zo chun thilthawhai ziek ei tiem nawk chun Pathienin Isu Krista lo hril lawk ang khan kohran an din a. Chu kohran a inthawk chun nasa takin ringtu an hung inṭhang lien a. Korinth ziek, Galati ziek tihai hieng kohranhai phun a hung um a. Le, chu po chun Bible-a ei tawp ni sien la. Vawisunin khawlai inthawkin a mi pung suk ta a ta. Bible hi pei inla ring nawtuhai. Ei neka thiem le mi var lem vawng an nih. Eini han an dik nawna le an fuk nawna ei hmu nekin, anni han an dik nawna le an fuk nawna an hmu rawn. Bible zawm lo le ring naw tam tak an um. Vawisunin khawlai inthawkin am Pathienin pung suk ta a ta. Silchar-a ka um lai khan, ka la hriet zing a, thuhriltu pa'n a hril chu. Vawisunin Isu hmu ding a um ta naw. Chuleiin chun einihai Little Christ ei ni ti. Isu chiemtehai. A ti umzie tak chu. Vawisunin hi vai Isu ni hi ang mi zie put an tiin hmu ding a um ta naw. Ana chu eini a inthawkin Isu chiemtehai a inthawka miin ei taksa a inthawka Pathien an hmu ding hi a ni ta. Isu chiemtehai ni. A mi ti tawl a. Ei hmang ni ti maw einihai rawi khawma. Ei DS pa naupa John a na, hming kem John a na. Ei veng hi Hmarkhawlien le khawma mi hriet ka tlang a chu. Kei chu John a mi ti a. Ama chu John Ten ti a. Kan college-a. Ka thau ma met khan, ka rawng hi chu pangngai zing an leiin, John Dumpa mi ti a. A pakhat pa John Ngopa mi ti a. Ei hung thau met nawk le, awlsam an lak a, John a thaupa mi ti nawk a. Hi lai John a kawrpa, John a kawrpa an ti nawk a. Einihai khawm ei hming mawi ko lak John, John te, ieng deu maw. Thanga, ko tak hmel, ko Thanga te ai. Thanga, Thanga te, ti ai a. Kan hotupa ti chu, vawisunin Isu Krista hmu ding a um ta naw. Amiruokchu eini ei taksa a inthawkin, eini a inthawkin eini Isu chiemte ei na, miin hmu raw ei sien. A ti ni. Chu chu a ngai poimaw em em a tirko Paula hi. Eini ei taksa hi ieng am a na tirko Paula a ti a. A ngai poimaw em leiin Korinth khuohai kuoma hin tirko Paula chun, in taksa ka taksa naran mei mei a ni naw a. In taksa hi chang 15-na. Hieng a ti. In taksahai kha Krista taksa penghai in ni a mi ti ni. Chang 19-na, in taksa nangni khan Pathien a cheng ti in hriet naw am a nih. Chuleiin chun inthieng takin hringnun hmang ro mi ti ni. Korinth kohranhai an lo nang vui dan ro. Bung 5-na hin an ro. Bung 5-na mi pakhatin a pa nuhmei lo zalpui a. An vui ta. Bung 5 chang 1 chang 2 chang 3-na inthawkin ei tiem chun. An vui ta. Mi pakhat an ro. Krista taksa penghai ni angin maw. Kohran fe khawmhai local kohran a hin. Mi pakhatin suol a thaw chun Pathien lungril chau a ni naw a. Pathien chau ei sukmualpho naw a. Pakhatin suol a thaw chun a kohran Krista taksa penghai, member danghai khawm an lungril a na a, chuonghai khawm chu sukpawrche an um a nih. Chu chu ni tirko Paula ngai poimaw chu. Pangana hin, bung 5-na hin, chuleiin chun chu pa hnawt dawk ro kohran. Einihai rawi chu Isu Krista nek le tirko Paula neka mi piengthar ṭha ngaina maw. Lunginsietna hmangaina ei nei. Chu chu kohran discipline a ti chu ni bung 5-na. A hung fe nawk pei hieng a ti ni. Korinth khatna bung 5 chang 6-na chun hieng a ti ni. Chawlhlawmte chauin beiphit met hlawm a zawp suo vawng hlak ti in hriet naw am a nih a ti ni. Chite chawlin beiphit maw, beiphit chu. A zawp suo vawng hlak angin kohran sunga khawm, kohran fe khawmhai local kohran hin mi pakhatin suol a thaw a, mi pakhatin thil suol a thaw ni chun, chuonghai lei chun aw. Ei kang zak pei, ei kang zak pei, ei kang zak pei, ei kang zak pei, ei kang zak pei. Kristan kohran inthieng dinga min dinhai chu, inthieng nekin ei pawrche pei, ei pawrche pei, ei pawrche pei a. Pathien hming ei suksiet a, Pathien a mualpho a, kohran member danghai khawm ei suksiet a, kohran dang member danghai khawm ei sukmualpho. Chu Pathien thu a nih. Chuleiin takin tirko Paulan Korinth kohranhai kuoma hin la to ro unauhai an ro. Nangnin hi lai mi pakhatin a pa nuhmei zalpui a, i ngai ngai naw a chu pa suol thaw chu. Ana chu kohran a kang siet pei a, pawrche pei. Tuta tum hin Palai fe khawm a ngai na. Hi a tam lem hungtu hai, kohran upa dam maw, local chena ṭhuoitu dam a ni na. Hi tieng le nu tieng ni le. Thang tlawm a la naw inla. Naupang te ni lang khawm ka zuk infui nuom. Ka ho lai. Mi piengthar naw thil suol thaw le mi piengthar pa thil suol thaw hi, thaw hi a deng a dang. Suol chu ang khat zing a nih. Mi piengthar lo hi lai suol a thaw chun, piengthar lo. Member pa thaw chun, Christian a nih, ringtu a nih. Kohran dang hai an na, Pathien hming a suol. Member satlie le kohran upa le rawngbawltu le pastor an suol ei thaw an dang. Suol chu pangngai zing. Member pan suol a thaw, ringtu pan suol a thaw khan, iemani chen excuse ei ti ding maw, hi thiemna ei la nei a. Ana kohran upa hai, nupui ni pa ṭhuoitu hai le kei thang sai, suol ei thaw pha pha chu a deng a dang a nih. Chu tak chu tirko Paulan chang 12-na hin, ka ta ding iengkim a thieng a ni, nisienlakhawm iengkim a ṭangkai vawng chuong nawh a tiin. Lalpa chu malsawm pe raw se. A thieng vawng thaw, ana chu ṭangkai vawng. Ieng leiin am a na, kei rawngbawltu Korinth kohran phuntupa hin thil suol ka thaw chun, aw, unauhai, a kang sei. A san chu ieng leiin am a na, Krista taksa penghai na, ei nen Pathien a cheng leiin maw, suol ei chun. Suol thaw ringawt hi, suol thaw ei ni naw. Suol thawtuhai ṭantu le, thli khutu le, thuptuhai khawm suol thaw ei. Kohran hi Kristan thienghlim dinga mi din hai na. A san chu hi kohran inthawkin missionary tir suok a. Chu el chau chu ni loin, hi kohran inthawkin Krista an puong suok nuom a nih. Khu lai Muslim hai temple inthawkin puong suok nuom a nih Krista. Hindu hai temple inthawkin puong suok nuom a nih. Kohran hai inthawkin puong suok ding a nih. Chuleiin chun thienghlim inla, suol do inla, chu chu hmasa taka ei thaw ding chu a nih. Kha po kha buoirum vawizana khel zel ding raw se. Puitling deu hai fak ding. Tuhin buoineng thu suk ta ngai de, bu bawk te. Tuhin thupui lo ding chau a nih. Mihriemin iengkim ei thaw le ei ngaituo taphawt hi ieng am a tin zawna ei ti chu ei taksa ta ding. Inchuk lai te. Pin inchuk a, ieng am a tin zawna ei ti chu. Nakie pha le officer dam la hung ni ngei ta, mi lien dam la hung ni ngei ta, chu pha chun ka taksa hi hadam taka chawl hadam theina ding ei ti a. Sin thawtuhai nasa takin lo sin ei thaw a, ieng lei am? Ei vawkhai ta ding khawm a ni le, ei ahai ta ding a ni le, ei taksa nakie pha le maw, ei chawmna ding, ei fak, ei dawn ding a nih. Chuong bawk chun thei tawpin ei taksa ei inchei mawi a, ei tuom a, thei tawpin thuomhnaw ṭha hai ei inbel a. Pune-a ka tum phut hlim khan Bible quoting MTS inchuk ding Pune-a khun hun iemani chen hun ka hmang a. Mall an ti maw, thuomhnaw zawrna hin ka va lut ve a. A kei khawm chu ieng leia hmei ta dinga thuomhnaw zawrna room-a khan ka va lut suok a. Ka insie sie naw lei khan ka va lut a. Eini hai ruok chu thuomhnaw inchawk ding hin a va nal deu ei ti a, ei lak tawk ngai naw. A man ei hmasa phawt la khan MRP iengzam am a na ti kha. Ka hang ve pei a, ka hang en a, hei a man. Ka thil en khawm kha a thuomhnaw kha ieng am a ni khawm ka hriet chuong. Ka hang en a, Rs 1500 an si. Nuhmei underwear an chu 1500. Ṭawng mawi lo ngai naw inla maw. Nuhmei underwear sang, eini hai ruok footpath bula mi a man sa um chi 20, 30 man ei pun a. A maw nek ta khawm a, kekawr hnuoia ei pun tho nei ta, ei pun ṭawk ṭawk a. A chang le ei nu ei pa hai sakhen hen mi thin pek a. A chang le ei inṭawmpui vat. Oh, ya. Kekawr hnuoia hi ma pun hnuoia pun ding 1500. Rapthlak lawm. Mi nauhai inthuom tum dan chu. Chuong khawp chun mihriemhai ei taksa ei chei mawi tum a, ei ngaisak a, ei ngaituo ni chu. Maw. Tuin am hi taksa in thu nei naw rawh mi ti thei a ta. Ei hring, ei dam, ei chang, ei taksa ta ding vawng a ni naw. Ana chu ei Pathien thuin hieng hin a ti a nih, chang 19-na chun, mani ta khawm in ni naw a, a van kal ta deu khei khei khei. Mani ta khawm in ni naw. Ei choka ngathlu lo um sun khawm ka ta a nih ei ti a, ei inro a na. Ei choka hai ho ti hai mei mei khawm ka ta a nih ei ti a, ei ṭhang a nih a. Chuong lai ei taksa iengkim ei thaw, iengkim ei ngaituo, hi hi ta dinga ei thaw zing. Pa hi in ta a ni nawh a mi ti. Ieng leiin am? Chang 20-na. Mana inchawk in ni ta. Lalpa thu mal mi sawm pek raw se. Nungpawngin Pathienin Bible hung deng thlak a, John, i taksa kha i ta a ni naw mi ti naw a. Thu ringawt hung hril naw a. Ama ngei khawvela hung ṭumin cross-a ei ta dingin hung thi a. Chu thina le inthlansuokna lei chun Lalpa Isu Krista mana inchawk in na, in ta in ni ta naw. Mani ta in ni ta naw mi ti a nih. Ropui daw. Mana inchawk in ni ta. Kha hun lai khan chun miin mihriem a zawr hlak a. Mihriemin mihriem vek an zawr hlak a. Bazar hai an ṭhungpui a. An inchawk tahai reng reng zinga hmel ṭha, hmel sie, a dung tawi, a dung sang khawm ni sien la, an ta an ta ringawt, an tawtuhai ta. Chuong tho chun maw, eini khawm Krista thisena inchawk ei ni ta ang hin, ei ta a ni ta naw a, ei taksa Pathien ta a ni ta. Lalpa Isu Krista a hung thi a, a mi hung thlansuokin Pathien le ei thlarau hung inzawm a, ei inlaichin thei nawna ding chauhin Lalpa hin a dit a ni naw a. Ei thlarau chauin mi sansuok nuom a, ei thlarau chauin mamaw ni sien la chu, ei piengthar chang khawmin vanram ṭhui kai kha ni. Ieng leiin am a siem a? Hi taksa pila la kir nawk ding Pathien a poimaw em em, ei dam sung tawi te a ding. Ama la hung ṭum lo, an puong suok thei ta si lo. An puong suokna ding po chu Bible an puong suok ta si. Chu khela chun Bible khela nang le kei mi mamaw. A va ropui de aw. Khela. Ieng ni lo hai. Ei hmel sit thei. Kei naw hlak i ṭha um lo cheu naw i dan. Hi Lalpa meng dit pawl chu ti. En ro. Vawizan kang en a. Hmar film a siem ding khawm ni sien la, Hmar film a actor an zawng ding ni sien la, pakhat khawm a tling zo um ding ni vawizan a hung khawm tu hai. Hindi film a ei va chang ding ni sien la, in an ta tak am Hindi film hai. In a hung kang a, tul bek lo tlang, lo tlang hai, tul bek lo, in a kang a. Ieng a tuin la ka an that khawm ni lo, an lo tlang lo lo hin hi dam. Hi hai bek hin chun a mi dit di maw ka ti a. Ana chu zu fe a, zu shooting na, zu thang dingin, bara ding hlak nei nawk lo ding a nia ro chu. Vungna bara ding, rel bara ding hlak khai nei tawk lo ding a nia. Rengthei Zawr Phar Hmarkhawlien hai. Zura bis, zura bis, zura bis, ei ti ve ko thei sun. Ei hmai duk rakin ap rakin Rengthei ang pura pai ko ei samin thirel dawr lai lo chunga Rengthei ma ko lei sia. I ngai bek bek le, i ngai sang bek bek khawm lo lai vai dum rak pa hung pa ka. Bondu, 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 zura to, zura to. Bangkor ma tha lo. Pa ei ko thei sun a ni. Mi nauhaiin recommend thaw le Lakhpati ngai ngai chu Rengthei. A chang le mi lang lak pek nung nung ngai. Mang tak bek bek chu um le em em maw. Ei taksa hi, ana chu Lalpan mamaw. Lalpan mamaw a, ama inpuong suokna dingin a mi dit a. Khawvelin palai a tir hin, an thiemna, an varna a en a. Ana chu eini ruok chu, eini mel lo Krista enin, hi khawvel sie tak kara hin, palaina sin thaw ding Lalpan a mi ti chu, Pathien hming chu inpakin um raw se. Korinth hnina bung 5 chang 20-na chun tirko Paulan keini chu Krista palaihai kan nih ti ni, Pathien thu mal mi sawm pek raw se. Annawchu ieng am damsan bek bek hi nei a ka ti a ka ngaituo chu ti. Ieng am damsan ka nei le kei hi. Zingkar ei tho a, ei buoi rak a, ei fak a, ei dawn a. Sin thaw pawl sin ei fe a, office fe pawl office ei fe a, school kai pawl school ei fe a. Ei hung ṭin a, ei fak bawk a, ei hnawm suok nawk a. Zan tieng ei fak ding ei ngaituo nawk a. Ei fak khawp a, ei hnawm dan ding ei ngaituo nawk a. Zan ei zal a, ei na chuong bawk chun ni tin zingkar ei tho nawk a, chuong chun ei tho a, chuong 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 chuong. Damsan bek hi chu ei nei naw a ngaituo. Kum 27 ka ni ta. En ro. Ei dam sung ni tawi. Ka pi a sa sa sung. Kum 71 tam kum 10 bak nei. Kum 20 bak nei. I thing ha ding ka ti nan lo ka la ngai. Bo win chun Bible fang thei lo. A tam tak kum 20 bak a nei ti. Hla suk si naw ro. He Pu Boisu ka na ei bawk a. Kum tam a nei ta. Kei ka na kum 27. A tam tak a kum 40, kum 50 bak ka nei. Hi thalai ruol khom, a ṭhen kum 30 kai dam, a ṭhen kum 20 hrawm mek, hung hrawm mek, a ṭhen kum 18, 19. Ang hi sa rawng calculate rawh, in dam sung ni, ei dam sung ni. Tawi te tu dam ni. Ieng am ei dam san a? Ei la thi ding ni khat chu. Ei per raka, ei thaw raka, ei um raka, ei chang raka, sne thaw raka, ei khel raka chu, ei thi hun ding nghaka inper mei mei chau. Chu bak chu, a mi hmu dang um thei lo. Ei ni hai chu, thang lang lang kan ta. Ei Prime Minister pa, ei Prime Minister kan la hung ni ding ti hai sun na. Thang ei chu, tu khom Prime Minister ding um thei lo. Thang lang kin lang upa pa roi, tu khom thei ding bek bek nung ta. Hi ti panga, Karishma, Aishwarya Rai in, film ta kan ding ti hai sun na. In ti mo ke. Maskara, uskara, in lang. Chu ei ni ta. Ei ni. Ana chu hi ni. Vawisun nin ei Pathien thu, in taksa in Pathien chawimawi ro mi ti a. Hi taksa in Pathien a mamaw a. Hi taksa inthoka Pathien inpuong suok a tum a. Thuthlung hlui inthoka iengin am Pathien lo inpuong suok a tum a. Vawisun ni hin hi taka inthokin Lalpa Isu Krista hi hritawhai kuom a le, hitahai kuoma khom inpuong suok a nuom a. Chu ding chun vawizan ei taksa in Pathien chawimawi tiu ei ti tak el hi. Ei taksa inthokin mi'n Pathien ropui zie hmu hai sien la. Pathien hi a thienghlim a ni zie hmu hai sien la. Pathien hi suol thei dam mi ni ti zie hmu hai sien la. Pathien hi mi zie hi ni ti hmu hai sien la. Pathien hi hmangaina khat ni, lunginsietna khat a ni ti hi. Ei taksa inthokin mi'n hmu raw hai sien. Chu chu ei thaw awm hrim a nih. A san chu Lalpain a min sanhai le, Lalpain mana min sawmhai. Ding chun Lalpain thu ei chan senga ta ding mal min sawm pek sien.